Ar stajidi-mañ a zo etre c'hwezek ha bloaz warn-ugent. Evit tremen an dabu e teuont d'ar poull-neuial. Un tamm teori a vez bemdez e-doug ar sizhunvezh. Met poelladennoù a vez aozet en dour dreist-holl. A-bouez eo evit an diplom. Neuze pa tremenomp an dabu 'vez teir lodenn da dremen. Ur staj diazez, war-lerc'h ar pezh anvet ur staj pratik, hag aze emaomp gant ar staj donat. Ha gant ar staj donat ez eus temoù disheñvel. Hag hiziv hon stajidi o deus dibabet ar barregezh hevezier kouronkañ, pe hevezierez kouronkañ. Je passe mon bras sous les yeux de la victime. Soit main gauche. Mankout a ra e vezerien, dreist-holl abaoe enkadenn ar C'hovid. Gant an diplom 'vo kavet labour digudenn. Met a-raok e ranker deskiñ ar jestroù evit saveteiñ an dud en arvar en dour. Kaout unan bennak war ar skoaz hag e penn kollet war ar jod ha war-lerc'h neuze mont ober pemp metrad warn-ugent o neuial. Kemer a ra kalz a nec'h, kalz a energiezh, neuze mod all mont a ra. Mennet eo an danvez evezherien-mañ. C'hoant ganto ambrougañ strollajoù bugale. A-bouez eo lakaat tud hag a oar ober an dra-se quoi. Ouzhpenn, evit ivez kas ar vugale d'an dour, enfin, zo plijet da vont d'an dour, neuze ba treuzkas ar blijadur hag all, c'est dresse quoi. Ouzhpenn ar reolennoù surentez a vez desket e-doug ar sizhun. Pleustriñ a ra ar stajidi war buheziñ kalon ho kefridioù animatourien.